Pensé que mi amor por Julián era un veneno que podía tragarme solo. Hasta que lo vi de pie frente al altar. Con esa sonrisa falsa que me partía el alma. Corrí por el pasillo de la catedral de Lleida, ignorando los jadeos de la familia. Y grité: Julián. No. Te amo desde que éramos niños. El silencio que cayó fue como un cuchillo oxidado. Y en ese instante, supe que acababa de abrir la caja de Pandora de mi propia sangre. Mi nombre es Raúl. Y en Lleida, donde el Segre serpentea como un secreto mal guardado entre los edificios medievales, crecí creyendo que el amor era un lujo que no merecía. Tenía 28 años. Un trabajo anodino en una imprenta del casco antiguo, donde el olor a tinta fresca me recordaba cada día lo efímero de las palabras no dichas. Julián era mi sombra. Mi hermano de sangre no biológica, crecimos en el mismo barrio obrero, robando mangas de los puestos del mercado y soñando con escapar de las fábricas que devoraban a nuestros padres. Él, con su risa que iluminaba las tardes grises de invierno. Y yo, siempre un paso atrás, conteniendo el fuego que me quemaba por dentro. Nuestra amistad era el ancla en un mar de expectativas asfixiantes. Lleida, con su orgullo catalán y sus fiestas de San Joan que olían a pólvora y vino rancio, no perdonaba debilidades. Mi familia era un mosaico roto, mi padre, un mecánico de manos callosas que bebía para olvidar las noches en vela, mi madre, una costurera que cosía uniformes para turistas, sus ojos hundidos en deudas eternas. Y Julián. Julián era el sol que eclipsaba todo. Estudiaba arquitectura en Barcelona, pero volvía cada fin de semana, trayendo ecos de una vida que yo solo podía espiar desde la ventana de mi piso compartido en el Raval. Lo que no sabían, ni él, ni nadie, era que mi devoción iba más allá de la lealtad fraternal. Desde los 16. Cuando lo vi nadando en el río con el agua pegada a su piel como una promesa rota, supe que mi cuerpo respondía de formas que la iglesia de mi infancia condenaba. Me masturbaba en la oscuridad pensando en sus labios, en cómo sus manos rozaban las mías al pasar una cerveza en el bar El Pirata. Pero lo guardaba. Lo enterraba bajo capas de bromas y silencios. Porque en Lleida, ser gay no era una elección, era una sentencia. Mi primo había sido echado de casa por menos. Y las miradas en el mercado, esos ojos que juzgaban sin palabras, me recordaban que el amor propio era un privilegio de ricos. Julián, por su parte, navegaba el mundo con esa facilidad que me torturaba. Tenía novia desde la universidad, Marta. Una barcelonesa de pelo corto y ambición feroz, que lo arrastraba a cenas con inversores y le susurraba planes de futuro en las orejas. Yo los veía desde la periferia, fingiendo sonrisas en las barbacoas familiares donde el humo de las costillas asadas enmascaraba mi envidia. Raúl es como un hermano, decía él, palmeándome la espalda. Y cada toque era una descarga que me dejaba temblando en el baño después, lavándome la cara con agua fría para apagar el incendio. Pero el cáncer empezó a roer en silencio. Hace un año, durante la festa major de Lleida, cuando las calles se llenaban de gegants y castells tambaleantes, Julián me confesó en un rincón oscuro del Parc de les Aigües: voy a pedirle matrimonio a Marta. Quiero estabilidad. Raúl. ¿Tú qué? ¿Cuándo vas a encontrar a alguien? Su voz era un eco de mi propia cobardía. Le mentí. Dije que estaba bien solo, que el amor era para tontos. Esa noche, solo en mi cama, lloré hasta que el colchón se empapó, imaginando su anillo en el dedo de ella como una cadena que me ahorcaba. Desde entonces,
La daga se hundía más hondo. Cada cena familiar en la masía de sus padres, esos domingos eternos con paella y cava que sabía a hiel, era una tortura calculada. Su madre, Concha, con su delantal manchado y su fe católica inquebrantable, me trataba como a un hijo perdido. Raúl. Hijo, ¿por qué no traes a una chica? Eres tan guapo. No puedes estar solo. Y Julián reía, ajeno a cómo sus palabras me desangraban. Yo asentía. Tragaba el nudo en la garganta. Y después, en el coche de vuelta, encendía un cigarro y conducía por la N240 hasta que el amanecer me devolvía a la realidad cruda. La presión crecía como una tormenta en el Pirineo. En la imprenta, mis compañeros, hombres de bigote espeso y chistes machistas, me pinchaban. ¿Qué pasa? Raúl, ¿eres maricón o qué? Siempre solo con tus libros. Reía. Pero por dentro se abría una grieta. Mi terapeuta. Una mujer de voz suave en el centro de salud pública. Me repetía, el silencio es tu cárcel. Raúl. Habla. ¿Pero hablar de qué? De cómo Julián me besó una vez. Borracho en una noche de verano. Solo para retractarse al día siguiente con un perdona. Fue el alcohol. Ese beso fantasma me perseguía en sueños. Un roce de labios que prometía todo y no dejaba nada. Y entonces, la noticia, la boda. Anunciada en una cena familiar. Con Marta radiante y Julián con esa expresión de alivio culpable. Será en la Seu Bella. En 3 meses. Dijo él. Abrazándome fuerte. Su pecho contra el mío fue el detonante. Esa noche. En mi piso. Rompí un vaso contra la pared. El vidrio estallando como mi contención. Miré el espejo roto y vi a un hombre fracturado, ojos rojos. Mandíbula tensa. Un cuerpo que anhelaba lo prohibido. Decidí que no lo dejaría ir. No otra vez. Las semanas previas fueron un infierno lento. Ayudé con los preparativos, imprimiendo invitaciones con manos temblorosas. Probando el traje que me hacía sentir como un impostor. Cada vez que veía a Marta besarlo, un ácido me corroía las entrañas. En las noches, caminaba por el turó de la Seu. El viento del Ebro azotándome la cara. Murmurando ensayos de confesión al vacío, Julián. Siempre has sido tú. No puedo verte con ella. Pero el miedo me paralizaba. Mi padre. Con su tos crónica y sus silencios pesados. Me había enseñado que los hombres no lloran. No piden. No se quiebran. Aguanta. Hijo. Me decía de pequeño. Mientras él mismo se ahogaba en cerveza para olvidar sus propias sombras. El día llegó como un verdugo. Lleida bullía bajo el sol de junio, calles adornadas con guirnaldas. El aroma de jazmín flotando en el aire cálido. Me puse el traje negro. El que usé para el funeral de mi abuelo. Y conduje hasta la catedral con el corazón martilleando como un tambor de la sardana. Aparqué en una calle lateral. El motor apagándose con un suspiro final. Miré la Seu Bella. Su fachada gótica erguida como un juez implacable. Y supe que no había vuelta atrás. Entré por una puerta trasera. El órgano retumbando un himno que me erizaba la piel. La nave estaba llena, tíos con corbatas flojas. Tías con abanicos susurrantes. Niños correteando entre bancos. Julián estaba allí. De espaldas. Alto y erguido en su smoking.
Marta a su lado con un vestido blanco que la hacía parecer una virgen sacrificial. Mi madre me vio primero. Sus ojos agrandándose en pánico silencioso. Pero ya era tarde. Corrí. Mis zapatos resonaron en el mármol como disparos. Julián. Grité. Y el mundo se detuvo. Él se volvió. Su rostro palideciendo al verme. No te cases. Te amo. Joder. Siempre te he amado. Las palabras salieron como un vómito. Crudas y sangrantes. Rompiendo el aire sagrado. Marta soltó un sollozo ahogado. La madre de Julián se santiguó. ¿Y mi padre? Mi padre. En la tercera fila. Se levantó como un espectro. Su cara un mapa de arrugas congeladas en shock. El sacerdote balbuceó algo sobre interrupciones. Pero nadie escuchaba. Julián me miró. Sus ojos azules nublados por la confusión y algo más, piedad. Quizás. O el eco de ese beso olvidado. Raúl. ¿Qué coño? Murmuró. Pero yo no paré. No finjas. Lo sabes. Ese beso en la playa. Las noches que me mirabas como si. La congregación murmuraba. Un zumbido de abejas enfurecidas. Marta se cubrió la boca. Lágrimas surcando su maquillaje. Entonces, mi padre intervino. Su voz. Ronca por años de humo y secretos. Cortó el caos, basta. Raúl. Sal de aquí. Pero en su mirada había algo roto. Algo que reconocí porque lo había visto en el espejo 1000 veces, terror puro. Lo arrastré fuera. O al menos lo intenté. Pero él se zafó. Gritando, no entiendes. No lo hagas peor. La boda se disolvió en un remolino de sillas volcadas y llantos. Julián corrió tras mí. Pero yo ya estaba en la sacristía. Hiperventilando contra una pared fría. Allí. Solo con el eco de mis palabras. Toqué fondo. Me desmoroné en el suelo. Las rodillas golpeando la piedra. Y lloré no por Julián, sino por el niño que había sido. El que juró guardar el secreto para siempre. El de mi sangre. Porque en ese instante, mientras el órgano gemía su requiem, recordé las noches en que mi padre volvía tarde. Oliendo a colonia barata y culpa. Y las miradas que mi madre desviaba hacia el armario donde guardaba fotos de un hombre que no era él. El secreto no era solo mío. Era nuestro. Y al revelarlo, había destapado la tumba familiar. La sacristía olía a incienso rancio y cera derretida. Un aroma que se pegaba a la garganta como un veredicto divino. Me acurruqué contra el confesionario de madera tallada. Las rodillas contra el pecho. Mientras el mundo exterior se convertía en un rugido sordo de voces indignadas y pasos apresurados. Maricón. ¿Cómo se atreve? Oí gritar a un tío lejano. Y cada sílaba era una astilla clavándose en mi piel. Julián irrumpió primero. Su smoking desabotonado. El rostro surcado por venas de pánico. Raúl. ¿Qué has hecho? ¿Estás loco? Era mi boda. Joder. Sus palabras me azotaron como un latigazo. Pero no dolieron tanto como la distancia en sus ojos, ya no era mi Julián. El chico que compartía sueños bajo las estrellas del camp de Tarragona. Era un extraño con un anillo a medio camino de su dedo. Lo siento. Balbuceé.
La voz rota como un plato caído. Pero no podía verte con ella. No cuando cada noche sueño contigo. Él se arrodilló a mi lado. Su mano rozando mi hombro, un toque eléctrico. El primero en años que no era accidental. Raúl. Eres mi mejor amigo. Siempre lo serás. Pero esto es una locura. Marta está destrozada. Mi familia. No terminó. Mi padre entró como un torbellino. Su corpulencia llenando el espacio angosto. 60 años de trabajo duro lo habían endurecido, hombros anchos. Manos como tenazas. Pero ahora temblaba. Los puños cerrados a los lados. Levántate. ¡Hijo de puta! Rugió. Y por un segundo temí que me golpeara. Como aquellas veces que castigaba mis debilidades con correazos en la espalda. Mi madre lo seguía. Pálida como un sudario. Sus labios moviéndose en oraciones mudas. Papá. Por favor. Susurré. Pero él me levantó del suelo por el cuello de la camisa. Su aliento a tabaco y rabia invadiéndome. ¿Crees que puedes arruinarlo todo así? ¿Por tus vicios? Escupió. Y en su voz había un quiebre. Un hilo suelto que tiró de algo profundo. Lo empujé. No con fuerza, sino con la desesperación de un animal acorralado. Tú no sabes nada. Tú. Que vuelves a casa oliendo a mentiras. El slap resonó antes de que lo viera venir, su palma abierta contra mi mejilla. Un fuego que me dejó la vista borrosa. Julián intervino. Separándonos, señor López. ¿Basta? Raúl está sufriendo. Sufrimiento. La palabra flotó en el aire como humo. Mi padre se desplomó en un banco. La cabeza entre las manos. Y por primera vez vi al hombre detrás de la máscara, hombros hundidos. Un sollozo ahogado escapando de su pecho. Mi madre se acercó a él. Susurrando, Antonio. No aquí. No ahora. Pero era tarde. ¿El secreto? Ese monstruo dormido en el sótano de nuestra casa en el barrio de Capón. Había despertado con mi grito en la catedral. Salimos de allí en un taxi que olía a sudor y derrota. Julián insistió en acompañarme. Pero lo rechacé con una mirada que lo congeló. Vete con tu novia. O lo que quede de ella. Él dudó en la puerta del aseo. El sol poniente tiñendo su silueta de naranja. Y murmuró, hablaremos. Raúl. ¿Te lo prometo? Promesas. Siempre promesas en Lleida. Donde el viento del Mistral barre las mentiras pero deja la sal en las heridas. En casa. El piso era un mausoleo de silencios. Mi madre preparó café solo. Sus manos temblando al verter el agua hirviendo. Y se sentó frente a mí en la cocina raída. Con sus azulejos amarillentos por el tiempo. Hijo. ¿Por qué? ¿Por qué hoy? Sus ojos, idénticos a los míos, suplicaban una explicación que no tenía. ¿Por qué lo amo? Mamá. Y no aguanto más. Ella suspiró. Un sonido que arrastraba décadas de resignación. El amor no es para destrozar vidas. Tu padre. Él también ha sufrido. Ahí estaba. ¿El hilo? ¿Sufrido cómo? Ella miró hacia la ventana.
donde el Segre brillaba como una serpiente perezosa. Tu abuelo no era un santo. ¿Y tu padre? ¿Pagó por eso? No dijo más. Pero el peso de lo no dicho me aplastó. Esa noche, solo en mi habitación, la misma donde de niño escondía revistas robadas de hombres semidesnudos. Busqué en el cajón del escritorio las cartas que encontré hace años. Papel amarillento. Tinta desvaída, misivas de un amante olvidado. Dirigidas a mi Antonio eterno. Fechadas en los 80. Cuando Franco aún era un fantasma en las conciencias. Leí una al azar. La luz de la lámpara iluminando palabras que me helaron, te extraño en las noches de Lleida. Cuando el río canta tu nombre. No dejes que tu mujer te robe el alma. El amante se llamaba Miguel. Un obrero de la fábrica de algodón que cerró en el 92. Mi padre. Gay. Mi padre. Que me había golpeado por mis miradas raras a los chicos del equipo de fútbol. La hipocresía me revolvió el estómago. Arrojé las cartas al suelo, pisándolas como si pudiera borrar la sangre compartida. Al amanecer, el timbre sonó como un veredicto. Era Julián. Ojeras profundas. Una botella de ron en la mano. No dormí. Marta. Lo canceló todo. Dice que necesita tiempo. Entró sin invitación. Y nos sentamos en el balcón diminuto. El río a lo lejos murmurando indiferente. Raúl. Lo que dijiste. ¿Es verdad? ¿Me amas? Su voz era un puente frágil sobre el abismo. Asentí. Las lágrimas traicionándome. Desde siempre. Pero no espero nada. Solo. No quería perderte del todo. Él bebió un trago largo. El líquido quemando su garganta visible. Yo. A veces me pregunto cosas. Con Marta es seguro. Pero contigo. Es diferente. Como si fueras parte de mí. Sus palabras eran migajas. Pero las devoré con hambre. Hablamos hasta que el sol subió alto. Deshilachando recuerdos, la vez que nos escapamos a Montserrat y juramos ser libres. El beso en la playa de Delta del Ebro. Sal y arena en la piel. Fue real. Admitió él. Su mano en la mía por un segundo eterno. Pero el teléfono vibró, un mensaje de Marta. Tengo que ir. Me quedé solo de nuevo. El ron amargo en la lengua. El secreto de mi padre latía en mi mente como un pulso compartido. Decidí confrontarlo esa tarde. Cuando volvió del taller. Oliendo a grasa y agotamiento. Papá. Las cartas. Miguel. ¿Por qué me mentiste? Se detuvo en la puerta. El mono manchado cayendo al suelo. No es tu asunto. Pero lo era. Lo era todo. Me pegaste por ser como tú. Por amar como tú amaste. Él se derrumbó en la silla. La cara enterrada en las manos. Tu madre lo sabe. Siempre lo supo. Miguel. Se fue cuando naciste. Dijo que no podía con la vergüenza. ¿Y yo? Seguí. Por vosotros. Su confesión fue un río desbordado, noches en moteles cutres de las afueras. El miedo al SIDA en los 90. La culpa que lo carcomía cada vez que me veía débil. Pensé que te salvaba. Hijo.
Que si te endurecía, no sufrirías como yo. Lloramos juntos. Por primera vez. Un abrazo torpe que olía a sudor y redención parcial. Mi madre entró. Nos vio. Y se unió sin palabras. Un triángulo roto soldándose en la penumbra. Pero la herida sangraba aún. Julián no volvió esa semana. Llamadas ignoradas. Mensajes como fantasmas. En la imprenta, los chismes volaban, el maricón de la boda. Renuncié. El jefe palmeándome la espalda con falsa compasión. Caminaba por Lleida como un espectro. El Pla de la Masía vacío sin su risa. Una noche. En El Pirata. Lo vi con amigos. Riendo forzado. Me acerqué. El corazón en la garganta. Julián. Él se volvió. Y en sus ojos había un abismo. Raúl. Necesito espacio. ¿Esto? Me confunde. El rechazo fue un puñetazo sordo. Volví a casa. Me emborraché solo. Y soñé con ahogarme en el Segre. El agua fría borrando el fuego. Desperté con resaca y una resolución, huir. Empaqué una mochila, ropa. Las cartas de Miguel. Un foto nuestra de niños, y compré un billete a Barcelona. Pero antes. Una última carta para Julián, si el amor es dolor. Entonces te libero. Vive tu vida. Yo encontraré la mía. La dejé en su piso. En el buzón oxidado. Al amanecer. El tren me llevó lejos de Lleida. Las torres de la Seu empequeñeciéndose en la distancia. El secreto familiar. Ahora expuesto. No me ataba ya. Era libre. Pero el vacío dolía como una amputación. Barcelona me recibió con su caos redentor, el Rambla bullendo de turistas. El olor a churros fritos mezclándose con el mar. Y un anonimato que Lleida nunca me dio. Alquilé un cuarto en el Born. Un ático diminuto con vistas a Santa María del Mar. Donde el tañido de las campanas me recordaba domingos perdidos. Encontré trabajo en una galería de arte alternativa. Imprimiendo catálogos para exposiciones de fotógrafos que capturaban la crudeza del cuerpo humano, hombres entrelazados. Pieles que no mentían. Era un bálsamo. Ver belleza en lo que mi padre había llamado vicio. Pero el eco de la confesión me perseguía como una sombra alargada. Llamadas de mi madre. Su voz quebrada pidiendo que volviera, tu padre está mal. Raúl. Habla poco. Mira el río horas. Él no llamaba, el orgullo era su armadura oxidada. Y Julián. Silencio absoluto. Revisaba su perfil en Instagram, fotos de Marta sonriente. Viajes a la Costa Brava. Cada like un pinchazo. Una noche. Borracho de sangría en un bar de Gracia. Escribí un mensaje, te echo de menos. ¿Podemos hablar? Enviado. Leído. Nada. El turning point llegó en una exposición, sombras ocultas. Fotos en blanco y negro de parejas LGBTQ y en los 70. Bajo la dictadura. Una imagen me paralizó, dos hombres en un callejón de Barcelona. Besándose con urgencia. Las sombras de la Guardia Civil acechando. El pie de foto, amor en tiempos de plomo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y un desconocido, un curador de mediana edad. Con barba salpicada de gris, me ofreció un pañuelo. Duele.
Yo perdí a mi primer amor así. Hablamos hasta el cierre. Se llamaba Víctor. Exiliado emocional de su propia familia en Valencia. La confesión es el primer paso. El segundo es perdonarte. Esa noche. En su piso cerca de la Sagrada Familia. No follamos, no aún. Pero compartimos historias como vino, su huida a Ámsterdam en el 85. Mi padre y Miguel robando momentos en el cine de barrio. Tu viejo es como muchos. Dijo. Se odian por lo que aman. Al amanecer. Con su cabeza en mi pecho. Sentí un atisbo de paz. No era Julián. Pero era real. De vuelta en Lleida. Un mes después. El veredicto familiar me esperaba. Mi madre me recogió en la estación. Su abrazo huesudo oliendo a lavanda y reproche. Ha cambiado todo. Dijo en el coche. Mi padre estaba en el taller. Pero no como herrero, había vendido la mitad del negocio a un vecino. Y pasaba tardes en el jardín. Podando rosales con tijeras temblorosas. Lo encontré allí. Bajo el sol oblicuo. Las manos manchadas de tierra. Hijo. Murmuró sin mirarme. Y fue suficiente. Cenamos en silencio al principio. La paella de mi madre un puente frágil. Luego. El ron suelto, leí tus cartas. Dije. Él asintió. Los ojos fijos en el plato. Miguel vive en Tarragona ahora. Casado. Con hijos. Pero me escribe a veces. ¿El secreto? Ahora compartido. No era veneno. Hablamos de él, como se conocieron en una manifestación contra el franquismo. Besos robados en sótanos húmedos. La noche que mi madre los pilló y fingió no ver. Te salvé de eso. Dijo mi padre. Voz ronca. Pero te condené a lo mismo. Le tomé la mano. Callosa y cálida. Y por primera vez. No dolía. Julián reapareció como un fantasma en una fiesta de la Merced. Lleida celebraba con fuegos artificiales que estallaban sobre el castillo de la Suda. Y yo estaba allí con Víctor, visitante sorpresa. Bebiendo en una plaza abarrotada. Él surgió de la multitud. Más delgado. El pelo revuelto por el viento. Raúl. Su voz cortó el ruido como una navaja. Víctor se excusó discretamente. Dejándonos solos bajo un árbol centenario. Lo siento. Empezó él. Los ojos bajos. Después de la boda. Marta y yo. Terminamos. Ella dijo que siempre supo algo. Pero tu confesión lo hizo real. ¿Y yo? No sé quién soy. Su vulnerabilidad me desarmó. Yo tampoco lo sabía hasta que exploté. Admití. Hablamos. Las palabras fluyendo como el cava, dudas sobre su sexualidad. Noches masturbándose pensando en mí. El miedo a la familia conservadora. Te besé porque quería. No por el alcohol. El beso que siguió fue inevitable, bajo las luces parpadeantes. Labios que se reconocían como viejos amigos. Salado por lágrimas no derramadas. Pero no fue un cuento de hadas. Regresamos a mi piso. Cuerpos enredados en sábanas revueltas. Explorando lo reprimido con urgencia febril. Sus gemidos eran confesiones mudas. Mis uñas en su espalda mapas de anhelos. Al amanecer.
fumando en el balcón. Él dijo, no sé si soy gay. O bi. O lo que sea. Pero contigo. Se siente correcto. Le advertí, no soy un experimento. Julián. Él asintió. ¿Serio? No lo eres. Eres tú. La familia lo tomó como un terremoto secundario. Su madre. Concha. Me llamó llorando, has corrompido a mi hijo. Mi padre. Sorprendentemente. Intervino, una visita a su casa. Donde contó su historia con Miguel. Voz temblorosa pero firme. El amor no corrompe. Concha. El silencio sí. Ella colgó. Pero las grietas se abrieron. Marta. Sorprendentemente. Envió un ramo de flores, sé feliz. Mereces más que mentiras. La curación fue lenta. Como el Segre en estiaje. Terapias conjuntas en el centro de Lleida. Donde un psicólogo catalán de voz calmada nos guiaba por laberintos emocionales. Julián dejó la arquitectura por un trabajo en una ONG de derechos LGBTQ y en Barcelona. Viajando entre ciudades. Yo abrí una pequeña imprenta propia. Especializada en fanzines queer. Impresiones que gritaban verdades silenciadas. Mi padre visitó a Miguel una vez. Un café tenso en Tarragona que terminó en abrazos torpes. Gracias. Hijo. Me dijo después. Ojos húmedos. Pero el precio se cobraba en noches de insomnio. Cuando Julián se despertaba sudando por sueños de rechazo. O yo revivía el slap de mi padre. Víctor se convirtió en amigo. Un ancla platónica que recordaba, el trauma no se borra, se integra. En Lleida. Las miradas aún pinchaban, el tendero del mercado susurrando el maricón. Pero caminábamos de la mano por el passet de Ronda. Desafiando el viento. Un año después. En la playa del Delta. Donde todo empezó. Julián me propuso algo simple, vivamos juntos. ¿Sin etiquetas? Solo nosotros. Acepté. El mar lamiendo nuestros pies como una bendición pagana. No era perfecto, discusiones por celos residuales. Llamadas de madres arrepentidas a medias. Pero era nuestro. La convivencia en un piso compartido en el Eixample de Barcelona fue como aprender a bailar un paso nuevo, torpe al principio. Con pisotones y risas nerviosas. Pero ganando ritmo con el tiempo. Julián traía su desorden creativo, bocetos de edificios imposibles esparcidos por la mesa. Tazas de café olvidadas hasta que el moho asomaba. Y yo mi meticulosidad obsesiva. Alineando libros por colores en las estanterías. Las mañanas empezaban con sexo perezoso. Cuerpos entrelazados bajo sábanas que olían a nosotros. Y terminaban con cenas improvisadas, pama tomaquet y vino de Priorat. Hablando de todo y nada. Pero el drama no se evaporaba, se metamorfoseaba. Una noche. Durante una tormenta que azotaba la ciudad con relámpagos furiosos. Julián confesó su propio abismo, mi padre. Lo supe siempre. De forma instintiva. Las ausencias. Las miradas a los mozos del gimnasio. Pero nunca dije nada. Como tú con el tuyo. Su voz se quebró. Y lloró en mi hombro. El peso de generaciones de silencios aplastándonos. Llamamos a su padre al día siguiente, un constructor viudo en Lleida. Voz grave al teléfono, y lo invitamos a cenar. Llegó con una botella de cava y excusas torpes, no quería que sufrieras mi confusión.
La cena fue un campo minado, platos de butifarra con monjetes enfriándose mientras desenterrábamos esqueletos. Papá. ¿Eras feliz con mamá? Preguntó Julián. Y el viejo, Joan, con arrugas como surcos de arado, bajó la mirada. La quería. Pero no como a otros. Admitió affairs discretos en obras de construcción. Moteles en la AP2. Un amante fijo en Zaragoza que duró una década hasta que el cáncer se lo llevó. Tu madre lo sabía. Fingía por la familia. Julián lo abrazó. Lágrimas mezclándose con el mío. Y por un instante. El piso se sintió como un santuario. No un ring. Mi propia familia avanzaba a trompicones. Mi padre empezó terapia. Sesiones semanales en el hospital de Lleida donde desgranaba su culpa como un rosario roto. Miguel y yo. Fue puro. Hijo. En una época donde serlo era traición. Me mostró fotos, ellos dos en una romería. Sonrisas jóvenes y libres. El fondo de viñedos en falset. Mi madre. Sorprendentemente. Se unió a un grupo de apoyo para esposas de hombres queer, no soy la única. Dijo con una sonrisa amarga. Y hasta sugirió una visita conjunta a Miguel. Fuimos en tren. El paisaje de la Terra Alta desfilando como un bálsamo. Miguel era un jubilado robusto. Con ojos que aún chispeaban. Y el reencuentro fue un abrazo largo. Sin palabras grandiosas. Solo el roce de manos que decía sobrevivimos. En el trabajo. Mi imprenta florecía, un fanzine mensual. Voces del armario. Con testimonios de catalanes LGBTQI, y desde abuelas trans en Girona hasta chavales en Badalona. Julián colaboraba con ilustraciones. Sus líneas fluidas capturando la fragilidad del deseo. Pero el clímax personal llegó en una manifestación del orgullo en Barcelona. Millas de banderas arcoíris serpenteando por las ramblas. Cuerpos pintados y gritos de Visca el amor jure. Julián y yo marchábamos cogidos de la mano. Pero él se detuvo ante un escenario donde un activista hablaba de rechazar la asimilación por la autenticidad. Raúl. Tengo miedo. Murmuró entre el bullicio. ¿De qué? De no ser suficiente. De que esto sea un rebote. O que vuelva a huir. Su confesión fue el puñetazo que necesitaba, en medio de la multitud. Lo besé no con pasión, sino con promesa. Somos suficientes. Juntos. Esa noche. En casa. Follamos con una intensidad nueva, lenta. Exploratoria. Sin prisa por compensar lo perdido. Susurró mi nombre como una oración. Y yo el suyo como un juramento. El precio de la verdad se cobraba en oleadas. Concha. La madre de Julián. Cortó contacto durante meses. Sus mensajes navideños fríos como el viento de tramuntana. Has destruido a mi hijo. Escribió una vez. Y Julián lloró noches enteras. Cuestionando todo. Viajé a Lleida solo para confrontarla, en su cocina. Con el olor a escudella. Le dije, no destruí. Le veré. Él elige su camino. Ella sollozó. Admitiendo su propio secreto, una aventura con una vecina en los 70. Abortada por el miedo. Somos todas prisioneras. Murmuró. Y nos abrazamos. Un armisticio frágil. Mi padre pagó el más alto, un infarto leve en primavera. El corazón debilitado por décadas de represión.
En el Hospital Arnau de Vilanova. Con tubos y monitores pitando. Me tomó la mano, no desperdicies el tiempo que yo perdí. Hijo. Sobrevivió. Pero vendió el taller entero. Mudándose con mi madre a un piso pequeño en el centro. Donde pasean por el jardín botánico. Mano en mano por primera vez en años. Es curioso. Me dijo por teléfono. Amar sin vergüenza es como respirar aire fresco. Julián y yo planeamos un viaje, a Andorra. Para esquiar en invierno. Lejos de las sombras. Pero antes. Una cena familiar en Lleida, padres míos. Los suyos. Miguel como invitado sorpresa. La mesa crujía bajo platos de cargols a la llauna. Risas nerviosas dando paso a anécdotas, el primer beso de cada uno. Torpes y robados. Concha levantó su copa, por los secretos que ya no pesan. Bebimos. El cava burbujeando como esperanza. En las noches tranquilas. Cuando Julián duerme a mi lado. Su respiración rítmica como el segre. Me pregunto si la curación es un destino o un camino. No somos héroes de película, somos hombres comunes. Con cicatrices que pican en días húmedos. Pero en su abrazo. Encuentro la verdad que grité en la catedral, el amor. Cuando es honesto. No destruye. Construye. El invierno en Barcelona trae un frío que se cuela por las rendijas. Pero nuestro piso se calienta con rutinas nuevas, cafés compartidos en la balconada. Mirando cómo la niebla envuelve la pedrera como un velo nupcial irónico. Julián ha cambiado, su risa es más libre. Sus dibujos más audaces. Trazos que exploran cuerpos masculinos con una intimidad que antes reprimía. Yo. Por mi parte. He dejado de mirar atrás tanto, el fanzine crece. Con colaboraciones de artistas de Madrid y Valencia. Voces que ecoan la mía en polifonía. Pero el drama psicológico no se rinde fácil. Una recaída llegó con una carta de Marta, no de odio. Sino de cierre. Julián me contó todo. Duele. Pero entiendo. Cuídenlo. Adjuntaba una foto de su luna de miel cancelada, playa vacía en Menorca. Y Julián la miró horas. Lágrimas silenciosas. La herí sin querer. Murmuró. Lo abracé. Susurrando, la culpa es el último secreto. Déjala ir. Esa noche. Quemamos la foto en el fregadero. Las llamas danzando como un ritual pagano. Y follamos en el suelo de la cocina. Crudo y catártico. Reclamando el espacio que el pasado había robado. Mi padre. Recuperado pero frágil. Insistió en una visita. Llegó en AVE. Mi madre a su lado con una maleta llena de embutidos de Lleida, fuet y llonganissa. Paquetes que desempacamos riendo. Cenamos en un restaurante de la Barceloneta. El mar rugiendo afuera. Y él habló de Miguel con una naturalidad nueva, vamos a vivir juntos unos meses. ¿En Tarragona? Cerca del mar. Mi madre sonrió. Sorprendiéndonos, me alegro por él. Por vosotros. Era perdón. No resignación, había empezado a salir con una viuda del grupo de apoyo. Tardes de café que la hacían sonrojar. Julián. Testigo de todo. Se abrió más, mi padre me confesó lo suyo la semana pasada. Un compañero de obra. Durante años. No quería que cargaras mi cruz. Dijo. Rimos. Amargos. Reconociendo el patrón familiar, hombres endurecidos por el silencio,
Rompiéndose en la vejez. Decidimos escribir un manifiesto conjunto para el fanzine, Herencias Queer, de la vergüenza a la voz. Testimonios ilustrados que se vendieron como pan caliente en la Feria del Libro de Barcelona. El clímax emocional. Sin embargo, fue interno. Una noche de insomnio. Julián se levantó y caminó desnudo por el piso, deteniéndose ante el espejo del baño. «Mírame», dijo. Y yo lo hice, cicatrices de apendicitis. Vello oscuro en el pecho. Ojos que ahora me veían entero. Te amo, Raúl. No como amigo. Como hombre. Sus palabras fueron el turning point que esperábamos, no un grito en una boda, sino un susurro en la quietud. Lloramos. Nos amamos allí mismo. Contra el lavabo frío. El vapor empañando el vidrio como un velo levantado. La sociedad de Lleida. Meanwhile. Murmuraba menos. Volvimos para la Semana Santa. Procesiones de pasos pesados y velas parpadeantes. Y caminamos por el centro sin disimulo. Un vecino. El panadero del barrio. Nos guiñó un ojo, bienvenidos de vuelta. Chicos. Progreso lento. Pero real, la Cataluña post-referéndum. Con su orgullo independentista mezclado a tolerancia creciente. Allanaba caminos. Víctor visitó. Trayendo vino de Rioja y chismes de la galería. Sois la envidia. Bromeó. Pero sus ojos decían soledad. Lo animamos a un viaje solo. A Ibiza o Berlín. Donde el cuerpo mande. ¿Se fue? Prometiendo fotos. Y nos dejó reflexionando, el amor propio es contagioso. El pago final llegó con Concha, una llamada a medianoche. Voz ahogada en sollozos. Julián. Tu padre. Ha muerto. Un accidente en la obra, una viga caída. Irónico para un constructor. Volamos a Lleida al alba. El cielo gris como luto. El funeral en la Seu Vella, la misma catedral de mi confesión, fue un cierre poético, familia reunida. Llantos mezclados a recuerdos. Concha me abrazó. Susurrando, gracias por devolvérselo. Por hacer que fuera él al final. Julián leyó un elogio. Voz firme, papá nos enseñó a construir. Pero sobre todo, a derribar muros. Enterramos a Joan bajo un olivo en el cementerio de Cap Pont. Y esa noche, en la masía vacía, Julián y yo nos amamos en su antigua habitación. Un acto de reclamo contra la muerte. Vive conmigo para siempre. Murmuró él al amanecer. Sí. Respondí. Y lo sellamos con un anillo simple. Comprado en una joyería del Borne, no boda. Sino pacto. La curación se asentaba en detalles, mañanas de café con mi padre y Miguel. Ahora pareja oficial. Riendo de anécdotas pasadas, tardes con mi madre y su nueva compañera. Tejiendo chales en el balcón. Julián y yo adoptamos un gato callejero. Un siamés flaco que ronroneaba en nuestras piernas. Recordándonos que el amor se elige. No se impone. En Lleida. El Segre sigue fluyendo. Indiferente a dramas humanos. Pero nosotros. Con nuestras grietas soldadas. Navegamos sus corrientes. La primavera en Barcelona despierta con jazmines trepando por fachadas modernistas. Y nuestro piso se llena de vida, el gato. Barto, por el independentista. Guiño catalán.
correteando entre bocetos y pilas de fanzines frescos de la imprenta. Julián ha lanzado su primera exposición, Estructuras invisibles. Maquetas de edificios hechos de alambre y cristal. Simbolizando amores frágiles que resisten tormentas. La inauguración es un torbellino, artistas con piercings. Críticos sorbiendo cava. Y yo. Orgulloso en un rincón. Lo veo brillar. Su mano en la mía un ancla pública. Pero el subtexto psicológico persiste. Como raíces bajo la superficie. Una terapia de pareja revela capas, Julián lucha con la impostura. Temiendo que su bisexualidad sea una fase, yo. Con el síndrome del Salvador. Queriendo arreglar lo irreparable. Somos humanos. No héroes. Nos dice la terapeuta. Una lesbiana de voz ronca con tatuajes de rosas marchitas. Sus sesiones son catarsis, dibujamos mapas emocionales. Trazando caminos desde la boda fallida hasta aquí. Y quemamos los viejos patrones en un ritual de jardín. Mi familia se integra, mi padre y Miguel se mudan a un chalet en las afueras de Lleida. Un bungalow con jardín donde plantan tomateras y cuelgan hamacas. Visitas semanales en tren. Con mi madre uniéndose, ahora divorciada amigablemente. Viviendo con su pareja en un piso soleado. La libertad sabe a café solo. Bromea ella. Y rimos. El pasado un eco lejano. Concha. Transformada por la pérdida. Se une al grupo de apoyo de mi madre. Perdí a Joan. Pero gané a mi hijo de verdad. Me dice en una merienda. Sus manos amasando galletas de almendra. Organiza una cena, todas las familias, López. García. Miguel como apéndice. En su masía. Con fideo humeante y cava de corpinat. Brindamos por ausentes. Y Julián canta una habanera catalana. Voz temblorosa pero pura. Es familia. No sangre, hilos tejidos de confesiones y perdones. El trabajo me lleva a un festival en Madrid, Weirdlit Fest. Donde presento el fanzine. El público, jóvenes con banderas trans. Abuelos curiosos, aplaude. Y una chica de 19 me confiesa, tu historia me dio valor para salir. Lágrimas compartidas en el backstage. Y vuelvo a Barcelona con el pecho hinchado. No de orgullo vano. Sino de propósito. Pero el clímax personal surge inesperado, una carta de un lector anónimo. Detallando su propio intento de suicidio tras un rechazo familiar. Tu confesión en la boda, leí sobre ella en un blog, me salvó. Lloro solo en la imprenta. El olor a tinta un bálsamo. Y llamo a Julián, necesito que vengas. Él cierra su estudio y llega. Y hablamos horas. Planeando un podcast, confesiones al altar. Entrevistas con historias como la nuestra. Es nuestro legado. Voces amplificadas contra el silencio. El sexo evoluciona, de urgente a tierno. Explorando límites con juguetes comprados en una sex shop del Raval. Risas mezcladas a gemidos. Te amo entero. Susurra él una noche. Y yo respondo con besos que marcan piel. No territorio. El pago se equilibra, Concha vende la masía. Mudándose a Barcelona para estar cerca. Un piso en Sants donde cocina para nosotros los domingos. Mi padre tiene una recaída, noche de pánico. Llamando a Miguel fantasma. Pero la superan con un viaje a Portugal. Fotos de ellos en Oporto. Manos entrelazadas. Envejecer queer es revolucionario. Escribe mi padre en una postal. Víctor encuentra pareja, un bailarín holandés. Rubio y efusivo.
Y su boda en Ámsterdam es una fiesta loca, canales iluminados. Tulipanes flotando. Somos padrinos. Bailando hasta el alba. Y en el vuelo de vuelta. Julián dice, algún día. Nosotros. No presionamos, el pacto basta. En Lleida. Para Sant Jordi. Volvemos, libros en mano, mi fanzine. Su catálogo. Rosas para madres y libros para padres. El passeig de Ronda bulle. Y caminamos libres. Besándonos bajo un plátano. Indiferentes a murmullos residuales. El Segre brilla. Testigo mudo. La curación es cíclica, días buenos de risas. Malos de dudas. Pero en el núcleo. Somos sólidos. Forjados en el fuego de una boda interrumpida. El verano cierra el círculo con un calor que pega la ropa a la piel. Y decidimos un road trip por la Costa Daurada, de Tarragona a Delta del Ebro. Parando en calas escondidas donde el mar lame rocas como lenguas olvidadas. Conducimos en el viejo Seat de Julián. Radio sintonizando rumba catalana. Barto maullando en la jaula trasera. Es libertad pura, picnics de butifarra y pan con tomate en playas desiertas. Cuerpos untados de crema solar. Amándonos al atardecer con el horizonte ardiendo. Pero el drama final es sutil. Como una corriente submarina. En Cambrils. Ante una paella de marisco en una terraza con vistas. Julián confiesa, a veces sueño con la boda. No la mía. La que interrumpiste. Sueño que corro tras de ti. Lo miro. El sol dorando su pelo. Y respondo, y yo sueño que te pierdo cada día. Pero despierto contigo. Es nuestra verdad desnuda, el trauma no se cura del todo, se domestica. Como un río canalizado. De vuelta. El podcast despega, episodios grabados en el balcón. Voces de anónimos contando salidas del closet en pueblos catalanes. Rechazos y redenciones. El primero. Sobre mi padre y Miguel. Se viraliza, compartido en foros de Lleida. Incluso un artículo en el periódico. Mi padre lee los comentarios. Sonriendo, mira. Hijo. Hasta los que nos juzgaban escuchan ahora. La familia se expande, Concha adopta un perro. Un mestizo nervioso que la obliga a paseos diarios. Y se une a manifestaciones por derechos trans. Mi madre y su pareja viajan a Valencia. Regresando con aceitunas y anécdotas picantes. Una cena grupal en nuestro piso, todos. Más Víctor y su holandés, es caos alegre, platos volando. Debates sobre independencia mezclados a chistes queer. Barto robando gambas del plato. El clímax de cierre llega en Lleida. Para la festa major, gegants bailando en el pla de la paeria. Castells erguidos como torres humanas. Julián y yo subimos uno, él en la pinya. Yo arriba. Manos entrelazadas en la altura. El mundo empequeñeciéndose abajo. Al desmontar. Sudorosos y eufóricos. Nos besamos en la plaza. Aplausos dispersos pero reales. Es reivindicación silenciosa. No NAO. Víctor nos visita para su cumpleaños. Trayendo un cuadro, nosotros dos en la playa del Delta. Pintados con trazos sueltos. El mar como telón. Para que recordéis, el amor es oleaje. No tormenta. Colgamos el cuadro sobre la cama. Testigo de noches donde el deseo es rutina bendita. El año cierra con una reflexión, no ganamos trofeos. Solo días. Mi imprenta publica un libro,
Compilación del fanzine. Dedicado a los silencios rotos. Julián diseña la portada, una catedral abierta. Luz filtrándose por grietas. En una noche de otoño. Sentados en el balcón con vino. Julián pregunta, ¿valió la pena el escándalo? Sonrío. Besando su sien, valió cada grito. El Segre. Lejano en memoria. Fluye aún. Pero nosotros somos el río ahora, corriente imparable. Llevando secretos al mar. ¿Y si alguien pregunta si el amor gay destruye familias? Respondo con una imagen, la nuestra. Reconstruida en risas y manos unidas. Bajo el sol implacable de Lleida. ¿Traición o salvación? Tú decides. Pero yo. Al fin. Vivo,